Huriani tuhata adorang sota mulai perminggota jumulu mahita martangian. Amin. Tapukama perminggota marede mahita. Tumimbul si gonggomi hami jalo mapujian nami dengan lima sabdo pangoluhon nami ati pemardosa Soy apoy margogoy Hari mangendehon Sanapi o Tuhan Soy dipuji lagi Jadi-jadianmu Saluhun Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonod dohatan ni Tuhan Jehovah, manang ise na mamilehon hamulyateon, ido na pasangap au jala mabaheddalan, asa hupatuduhot tu ibana hatuaon ni debata. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala para siroha. Hupasere pami rohanami di jolom, jala hupangido hami tuho, salehon asini roham mangguhi rohanami, jala sodangi rohanami marhite-hite todim, asalam hutangihok kami hatam na winggani, jala hutangihok kami hatam na badiai, saipaian ma di bagasan rohanami, asa marparbui na dinggak kami, hupangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Diri
Patik ni debata di bingkut tasadarion tersurat di Heber bibitolu sian ayat 12 songonom madidok disi. Matahok kamuma ale akkadongan sotuk terdapat manangisi pesiak kamu rohana jahat na soporsea na manudali debata na mangului olak ni ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon na hobarto patik nai ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobarto patik mi. Amen. Marede hita. Tatopotima dosat tanagodangi tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo nasohatu dosan. Sitop panasa na adong. Paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite siap pengalosyon nami di patimu. Ima marhite siap tubuh-tubuh ni roha nami naroai. Nang siap pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo hami hona uhum ala ni dosa nami. Alai na tarsol bagi do hami nuaing ala ni. Asima roham di hami. Ali di bata nami pardinggab basa jala para si roha doho ala ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sese sama dosa nami saluhutna jala suruh matodin porbadia to roha nami be asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun gabisahat tami Tuhan nguluan nasora suda napi narbagabagam diak kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Aidang adong ibar nii. Ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasonangan ni debata. Alai akka nagabi pitor
binahin ni basa-basa marhites yan asin ni rohana, inorhon ni panubusyon na marhite-hite Kristus Jesusi, na pinajonjong ni debata bahin habang sa parasian, marhite hapor siyaw di mudarna, hasangapo ma di debata na di gijang. Amen. Maredehita. Hata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion tersurat di Lukas bidu 10 mamukas yan ayat sada tolhastu ayat 10 mersikat soring mahita majahasa juara bagas nageduki laos dido ibana matu sisian nai adong masada halak namora namar juara bagas jadi tarbortik matu ibana di paswasaeho juara bagasi artana. Jadi marhusari ma juara bagasi dia nama bahenokku ai buaton ni tuakina masian au hajuarauki mamakur dangadong gogokku manehenehe maila au jadi sada-sadama di jauh nasa persingiran ni iduk nai tujolona didok matuna perjolo roi sadia sigara romi tutuata tuna asing musia didok ia ho sadia dogara romi 100 tuhukan eme gabe didok tu ibana alap masurat mi dungi surat tomma 80 au kehidup madihamu lului hamu madihamu ale-ale marhite mamon nageduki asa ia duk sudai gabe dijakkom mahamu tu bagasan akka parmengana sugut asa mo mamon nageduki isema atong pasahato tohamu artana tutui dang haoloas sada anak somang dua iduk sai hosoman na do nasada haholongan na do nasada nari Pobbaran na do nasada, tuisan na do nasada nari. Dang haoluak kamu debata rap dohot mamoni, olat ni ido sahatna,
martua dona tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Dan diam di Tuhan Yesus, daging rohani, saluhut nahu pasaha, Tuhan Yesus Tuhaki, dahang beyang, guru diam, Yesus ahu boko pada punaam, tung salele gamamolu, Yesus do na punaan, ulaho kunang akaku, pake mabat sanami, diuse hon homudarku, tung argan doholonu, dahang beyang guru dia, Yesus rahu moko pada punaan, tung salele gamamolu, Yesus do na punaan. Tahatidako maha porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargogo naso hatudosan, Na kumuko langit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba nasasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siya toddi parbadia adorak sohabubuan, ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tuba na toru dung ditanam, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, laho hundul tu siamun ni debata Jahuba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di toddi parbadia, jala adok sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan badia, dohot dihasesan di dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogot daging halak nang mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Kur ina Deborah.
tatangi homa titing ni huriata. Shalom. Huria ni tuhata damang dainang tabigima titing ni huriata di bagasan na Saminggon. Tanggal 10 September 2022. Sudi parhalado HKBP Batam pashaton mauliate tuhamuna aka amanami inanami dohot ha aanggi pinaribot naro marminggu di bagasan sadarion lumobi ma tuhamu dongan saha porsiaon na odope parjulo sahali ro marminggu tuhuriaon. Goar ni mingguta ima minggu pas 10 paton dung Trinitatis. Topik minggu di patibul debatado aka nadangol. Napaduahon partangyangan wek di bagasan nam Saminggon Rabu 21 September 2022 Wek Baloi Center, Baloi Kolam Sada, Baloi Kolam 2, Tiban Dohot Bengkong sekitar. Kamis 22 September 2022, Bengkong Indah, Muara Takus, Nagoya, Batam Kota. Jumat 23 September 2022, Baloi Kolam Tolu, Sei Panas, Batam Center, Blok Onom Dohot Parserahan. Na patuluhon tikting marbagas, tikting parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagasan ma, Aseprios Firdaus Tambunan, anak ni Amata Royen Tambunan, tubuni inata Lince Boru Simamora. Alamat Baloi Kolam RT Pitu RW 10, ruas ni HKBP Resort Batam, dohot Oroana. Austina Nababan, Boruni Amata, Situa P Nababan, Tubuni Inang A Batubara. Alamat Siborong-Borong, ruas ni Huria HKBP Jetro, Resort Siborong-Borong, Distrik Sapulonon, Hubang Habisaran. Majalo pasu-pasu parbagason di Huria HKBP Batam, Resort Batam, hari Sabtu tanggal 24 September 2022. Saya di pasu-pasu tuhata ma sakap nasida. Napaduahon tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Robi Mangihut Hasibuan. Anak ni Amang Biton Hasibuan tubuni inang Sondang Boru Malau. Alamat Tangki 1000 RT 004 RW 006 Batu Ampar. Ruas ni HKBP Batam Resort Batam. Dohot Oroana Alvita Esra Lamtiur Silaban AMD Kebidanan, Boruni Amata, Dr. Andus Asder Hot Silaban, Tubuni Inang, Torop Maribur Boru Simanjuntak SH, alamat Kapling Pancur Biru, Blok L nomor 10 Sada, Kecamatan Sebiduk Batam, ruas ni HKBP Tanjung Piayu, Resort Tanjung Piayu. Manjalo pasu-pasu parbagason di Huria HKBP Batam, Resort Batam, hari Sabtu 1 Oktober 2022 di pasu-pasu tuhata ma sakap pamasumasoni. Na paupaton na sorang. Parjolo, sada dak danak bawa tanggal 22 Agustus 2022 di keluarga Amang Marluas Simanjuntak, Inang Lasro Lasni Boru Nababan. Wek Baloi Kolam 2. Napaduahon sada danak bawa tanggal 20 Juni 2022 di keluarga ni Amang Samuel Panjaitan, Kristi Serli Novita Boru Sitorus, alamat Baloi Dam nomor 1. Di lehot tuhatama hahi pason didak danaki songoninang natorasna. Calon situa. Mamungka minggu sadarion di Jakon Huriatado gabe calon situa ima Sitra Leska Boru Sinaga, Nyonya Poltak Manulang Boru Sinaga, Sian Wek Baloi Center. 2. Elida Ronatal Basaria Simanjuntak,
Nyonya Joni Lumban Gaul Boru Simanjuntak Sianwik Baloi Center. Sai di Pargogo itu hatta manasida laho marhobas di tonga-tongani huriani itu hatta. Napaunopon pilihan amplop di hari Minggu naro 25 September 2022 papungu peliat tujolo dohita marhite amplop tuha perluan ni resort Batam. Pitu ulang tahun Naposo PSHD di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 17 September 2022 mulai pukul 10 tolu di Patupado kegiatan perayaan ulang tahun Naposo POS PHD ke-27 tahun. Maringanan di Nupasabe Nongsa, niuluhoni Amang Padita Joshua Togatorop STH, dohot Ketua Dewan Koinonia, Amang Situa B Opusunggu. Na pawaluhon, Pesta Gotilon dohot pra jubileum. Pesta Gotilon dohot pra jubileum 50 tahun HKBP Batam, patu pauta di Sadaari, 5 Minggu sia Oktober 2022. Pesta Gotilon, patu pauta masahali parmingguan masuk jam 8:10 WIB. Di 2 inganan, 5 di gereja dohot di gedung serbaguna lantai sada. Di sima Pak Sahatota celengan sian ganup keluarga. Hasil undi sermon parhalado, namar minggu di gereja, 5, Wek Baloi Center, Baloi Kolam Sada dohot 2, Muara Takus, Nagoya, Bengkong Indah, Tiban, Batam Center, Bengkong sekitar. Namar minggu di gedung serbaguna lantai sada, 5, Batam Kota, Baloi Kolam Tolu, Sei Panas, Kapling Taman Baloi Punggur, Baloi Ditpam, Blok Onom, Parserahan Muka Kuning dohot Kampung Nanas. Dung Harwar Minggu marpungu mahita di gedung serbaguna lantai sada, di si mahita patupa panortoron dohot marlelang. Hasilna tu panitia jubileum ni huriata. Ganup wekma mabuan sakti-sakti dohot selua, jala manortor mahita ganup wek sesuai urutan hobar tu hasil undi, jala di patupa dodor prize marhite laki draw. Sikola minggu mardalan ma songon nasomal di ganup pos sikola minggu. Napasiahon rapot panitia jubileum. Anon bodari pukul 10 sia 30 di ruang parsermonan di Pangido Haradio Nisude aka panitia asaro madohoti rapoti. 10 rapot panitia Pesta Gotilon di Patupa di hari Senin 10 sia September 2022 pukul 10 sia 30 maringanan di ruang parsermonan. Rapot pembentukan panitia Natal gabungan Ama Ina dan Lansia di Patupa hari Senin 10 sia September 2022 pukul 10:30 inganan ruang parsermonan. Di Pangido Haradio Nisude BPH seksi Ama Ina dohot Lansia dohot 2 halak utusan siap sian ganup wek laho madabhoti rapoti. Jadwal pesta Natal boima tajaha di grup wekta masing-masing. Daftar yang menerima ulos jubileum 50 tahun HKBP Batam. Taukap marohata sudi hitaruas ni huriata manupahi pesta jubileum 50 tahun di huriata di bulan Desember tahun 2022 on. Marhite narade hita majalo ulos jala tadaptarhon ma tuganup situa. Tabereng ma di layar akan naung memesan ulos jala sikopna boy ma tabereng di grup WA sian lingkungata masing-masing. Sapulopat sumbangan napasahaton sumbangan bunga altar di Mingguta Sadarion ima sian NN wek sei panas mauliate ma dinasida.
tabuan di Tangiakta dongata na di Bagasan Parsahiton, Alfredo Stepanus Panjaitan, Inang Nyonya Sirait Boru Dolok Saribu, Nyonya Silitonga Boru Simanjuntak, Amangka Aritonang, Inang Nyonya Situa TS Simamora Boru Gultom, Inang Nyonya Sirait Boru Aritonang, Keisa Samosir, saya dilehon tuhatama Hamalumon Dinasida. Selamat ulang tahun. Pangula Nagok Tiki Dohot Sudi Parhalado, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Turwas Nihuriata, Mamuka tanggal 10 walu sahatu 24 September 2022. Dilehot tuhatama gajang ni umur songoninang hahipason. Baik saat mahita tutikting parhepengon. Tuhuria 600 juta 630.130 rupiah. Pembangunan 124 juta 110.160 rupiah. Tu pusat 31 juta 420.025 rupiah. Saldo akhir 840 juta 237.110 rupiah. Songonima titing dihuriata di Bagasan Nasaminggon sai di pasu-pasuhata mahita. Amin. Mauliate. Kur ama PHD.
Kahit mahitan, pas kapasahan mga pinranta. Hot paduahon. Las marohatari tuhata debata, las marohatari tuhata debata, las marohatari tuhata debata, harorowani hagoroni, para sirohado Jehovah debata. Para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para siroha manang hitaho. Martang yang mahita di bagasan lasni roha ulup-ulup pupuji hami huale Tuhan nami naung pasaorhon todim di bagasan roha dohot pikiran nami
dison hami nuaeng ale Tuhan. Uparade hami roha, pikiran nami, laho tumangihon hatami. Atong say pasu-pasu mahatam, di bagasan ngulu nami. Gabi gugu, apul-apul, dohot las ni roha. Di na mga dupi ragam ni akka namasa di ngulu nami di Portibion. Marhite-hite goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, jalo matang yang nami. Amen. Hatani debata di hita, nagabe turpuk jamita di parminggota di ari sadarion, imana tarsurat di Pesalmen 110 tolu. Mamukasian ayat sada, sahat rodi ayat sia. Songonoma didok hatana takasma tapai hutihut. Tikting madokon mamuji debata. Haleluya. Mamuji mahamu ale akanaposo ni Jehovah. Puji hamu magoar ni Jehovah. Pinuji magoar ni Jehovah, olat nion rodi saliling lelengna. Sian habicaran ni mataniari, rodi hasudutanna, si pujion goar ni Jehovah. Tumibul do Jehovah sian luhut akabangso, digijang ni akalangit do hamuliaon nai. Tung ise masongo Jehovah de batatay, tibo ibana marhabangsa. Hape di paserep dirina manatap na di akabanwa gijang, dohot na di tanoon. Ibana pahehehon na met-met sian orbuk, di patibul do na pogosi sian gabbo. Laho pahudulhon ibana top dohot akka raja ni bangsona. Ibana paian paropuan nahol di jabu. Gabe ina nalas roha mida akka anakna. Haleluya. Ido sahatna. Dia muna kadongan sahapor seaon. Didok topik ni mingguta sadarion dipatibul debatado akanadangol. Dipatibul debatado akanadangol. Marhite panidangion ni parpesalmen di bagasan turpuhon. Jala marhite pardalanan ni bangso ni debata, tagan di bagasan parhatobanan misir nasida. Tarbuang bangsoi, tartaban nasida, alani akka dosa hajahaton na niulani naposona bangsona, di luas debata nasida terbuang. Asa marhite habuangani sadar nasida, jala marhite naniay nasida, di habuangan hacit pogos parir paet ngoluna, marhite nian boy ditogu-togu, haporseaonna, rohana, manada, debata di bagasan ngoluna. Alay di tonga-tonga ni napaet, nadangol, napugos, manang nahacit na hinalani akka bangsonay, ternyata Tuhan tidak meninggalkan umatnya. Ternyata dang ditadikod debata HP bangsonay, dang dipasobbu
alay di togu-togu do, diramoti do, dipasikop do, bohal ni parngoluan na. Sahat tunaboy na sida haruar, siyan tanobisir, bongot tu tano, kanaan, na ginuaran na tano, nagok susudohot situak ni loba. Ditatap, diida, pardangolan ni bangsona, ditonga-tonga ni parniahapan na. Alani manuaing marhite na masai, ditindakan na binahen ni debata, dihaburjuon na binahen ni debata, ditonga-tonga ni ngulu ni bangsonai. Roma parpesal menon, manosohon, manogihon, mengajak asa mamuji debata. Disosohon, tikting madokon mamuji debata. Ima sosososo, ima arahan ni parpesalmen di tonga-tonga ni turpuhot tuhita, diaka naong pinatupana di bagasan ngulut taon. Alanima dihamunak kadongan, taringot tu na mamuji debata. Adong ninna tolu rumang siyan sudena tinoppan ni debata. Manang adong tolu cara niaka na tinoppan ni debata laho mamuji ibana. Naparjolo ima akkana marhosa. Bohado akkana somarhosa. Bohado akkana somarhosaon mamuji debata jala akka ise maon. Memuji debata secara mekanis. Ima kanaso marhosai, jala mangihuton ruhut-ruhut, manang hukum alam, isarani alugo, bohado bahenon ni ibana memuji debata, marhite pangulusna. Ima carana. Jala bohado bahenon ni laut manang galubang, laho mamuji debata, marhite parhasakna. Jala bohado bahenon ni akapanodang, mataniari, bulan, bintang, dohot akalan na asing, laho mamuji debata, marhite sinodang. Jala bohado bahenon ni akadulok, laho mamuji debata yang tidak bisa bergerak. Ima marhite hatongamonna. Jala bohado bahenon ni rura, laho mamuji debata akalubang. Ima marhite haulionna. Ima naso bergerak, naso marhosa. Napaduahon cara ni natinoppa ni debata, memuji debata ima kana marhosai yang tidak memiliki akal budi. Isarani pahap-pahanan, dorbia. Bohado bahenon ni nasida lahu memuji debata. Akkapidong namartonga-tonga langit, dohot akalan na asing. Akkaon memuji debata secara naluri maninna. Mengikuti dorongan yang ada di dalam dirinya. Ima cara ni ibana. Pidong namartonga-tonga langit, carana memuji debata, marhite paredionna. Jala kabunga-bunga memuji debata, marhite kahaulionna. Akadekke memuji debata, marhite parlangena dohot akalan na asing. Ima na paduahon. Rumang ni na paduahon, siyan na tinoppa ni debata. Dungi na patoluhon ima jolma. Bohado bahenon ni jolma memuji debata, bohado carana, ima marhite ngoluna. Marhite ngoluna. Jala didok akka omma ninna pamujion
natubu sian kesadaran dan dari hati yang tulus. Pamujion ni jolma tu debata ikon haruar doi sian kesadaran na sendiri, jala ikon haruar doi sian ukap ni rohana laho mamuji debata. Jala mamuji debata jolmai tidak cukup hanya suara, alai ikon dipatuduho doi nina marhite ngoluna, parangena, sikapna, pabahenanna, dohok saluhutna gulmit ni ngolunaon. Alanima dihamuna kadongan saha porseaon, molo taja hatur puhon nakaning dipuk kadoi marhite hata haleluya. Jala diujungi doi muse dohot hata haleluya. Jala molo tajaha di ayat tolui museaka amang dohot dihamunak kainang didok sian habicaran di mata niari rodi hasu sudutna si pujioddo Jehovah. Jadi nanaing dohonon na disiak kamanginang pamujion maradopon debata manang pamujiot tai tu debata harus menjadi gaya hidup ta. Harus menjadi gaya hidup ni halak Kristen na mangguari dirina si ihuton Kristus dan menjadi keharusan. Ido na boy taida mulai sian na sorang ibana tu portibion sahat tu na marujung ngoluna siap portibion ngolunai hatanai sudena tahe ikon patuduhon na mamuji debata. Mulai sian nadungo hita nasugot sahat tu natapapeak muse pamatang taon anno bodari di podomani ikon ganup tiki ganupari di dalam situasi dan kondisi apapun iko pujiodo goarni Tuhani. Iko pujiodo goarni Tuhani. Alani mamuji Tuhani dang mamereng partikian. Mamuji goarni debata dang mamereng inganan. Manang di dia pehita boydo mamuji debata. Dang holad di parmingguano dakolat di garejau natardok kita mamuji debata. Dang holad di tiki partanyanga kita madok mamuji debata. Jaladang holad di tiki marpungu akaparkur di guari mamuji debata. Alai holad denggan ngolutai taulahon tadalaton denggan karejotai taulahon pamujion tu debatadoi. Molo dame di tonga-tonga ni keluargai akapar saoran puji-pujian doi tu debata. Imana taida di tonga-tonga ni ngulut taon. Nuaing nagabe suku-suku di hita kamanginang hita napungu di bagasan tikyon. Ahamana mangojar rohatta nuaing mamuji debata. Apa yang mendorong kita pada saat ini datang memuji Tuhan? Ahado nama bahik kita wasa ikon pujiota Tuhani di tonga-tonga ni ngulut taon. Totu dohonot tak kamanginang meragam alasan molo husuku kita sada-sada mungkin apa yang menjadi alasan kita untuk memuji Tuhan akamanginang budak kian alus naboy dohonota hobbar tu pengalamata namar Tuhani. Ada banyak jawaban yang boleh kita berikan ketika ada pertanyaan. Hobbar tu panadaut tadi ibana. Alani molo tauji mangeto ngakamanginang akapasu-pasu ni Tuhan natajalo di bagasan ngulut taon dak kabilangan.
Ido bahay didok di kidung jemaat ate lupau nomor 3. Berkat Tuhan hitunglah, niscaya kau kan kagum oleh kasihnya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya akan kagum oleh kasihnya. Dang taretok kita. Dak kabilangan nak kamanginang dengan basa ni debata, naung tajalo di bagasan ngulut taon. Jala ima na mangojar hita, mamuji debata di bagasan nguluta. Jala mololaw hita muse marningot pardalanan di nguluta di tahun 2020 sada. Manang 2020. Dia do gumodang tajalo dengan bahasa ni debatado las ni roha do manang arsak ni roha pangomoad do manang harugian hahipasod do manang parsahiton. Mololaw hita mamereng tahun 2020 sada di pangotak ni masa sahit sorimago COVID-10 siya teh. Nungay kogo niya garizaon. Nungay kogodang niya naroto partangyangan. Nungay ikon lamasihol niya jolmay. Majow debata di tonga-tonga ni ngoluna. Alaguda ngakadongatay naung borhat siyan tonga-tongata, siyan keluargata, siyan parsaurata, ala ni virus COVID-10 siyai. Alay di palua de batado hita. Di luas do hita mangolu, dasada halongangad doi. Dasada alasad doi di hita ikon lamar sigorgor manian pamujiota tu debata, ikon lamasihol maniak kita marsaur dohot ibana mamuji warna na badiai. Alay gudang do penuaing alasan ni jolma, COVID masih ada. COVID masih ada. Pertangyangan COVID masih ada. HP tu mall, tu pesta, COVID tidak ada. Sutung tabahen nak kamanginang. Haburjuon ni debata. Dengan bahasa ni debata. Gabe sada cara tapakke lamdaw siyan ibana. Jangan. Di dia pehita. Laos dijabutay pehita tiap hari dang keluar rodo sahit. Bohape malota pasidikon menjaga hamateani rodoi. Alani bohado carata songonak kana prosea totu ganup pardalanan ni ngolut taon ganup tiki ganup pari torusma pasaha diri tu debata asa manangaha penama sa tabulus di tonga-tonga ni ngolut taon. Dia tetap menjaga, dia tetap memelihara, dia tetap menuntun dan menyertai kehidupan kita dimanapun kita berada. Dihamuna kadongan saha porseaon, taida mamuse marhite turpuhon. Ditogiho dohita unang pangasahon gugu. Unang tapangasahon hamaloon. Manangahape na di portibyon. Dang tuki mangalehon las ni roha, haluaw na manoktong, di tonga-tonga ni ngulo niya kajolma. Dang tuki mangalehon las ni roha, haluaw na manoktong, di tonga-tonga ni ngulo ni hita. Alani taida magkamanginang marhite turpuhom muse, ahado dampak na buhay tahilala. Ditik kita puji debata, ditik kimared de hita mamuji debata. Apakah ada dampak na natahilala langsung di bagasan ngulut taon? Ada. Uji hamu majo kamanginang, manang ta uji majo, molo marsak, jut rohata, pojot pikiran, godang si ulaw tanwaeng, ta uji majo marede.
Memuji Tuhani. Pasti do lubang pakilalaan. Pasti do lubang pikiran. Pasti do neang akan naborat na taulay di tonga-tonga ni ngulut taon. Jala molo ditik kilas rohatta. Ujima marede mamuji debata. Marhite-hite eddei ditogu-togu mahita. Laho manadda pabuas saluhutna. Natajalo na adong natapeopi. Sian debatadoi marharoroan. Akaise do natalup mamuji debata. Ima kahalak na manadda na boy marnida debata di bagasan ngoluna. Buasa iko pujiot debata. Buasa pola iko pujiot ta debata di tonga-tonga ni ngolut taon ima tadda pabuan na mangulu do pehita. Ay molak kanong matay dang boy bay mamuji debata. Jadi akan na mangulu do na boy mamuji debata di tonga-tonga ni ngoluna. Buasa iko pujiot debata. Ala niya kapabahenan ni debata di tonga-tonga ni ngoluta. Buasa iko pujiot di debata. Ala di bagasan pamujionido jupak kita gugu. Ima alasan na. Ima soso-soso ni turpuhon tuhita kamanginang. Atong dihita saluhut na. Molo didok nak kaning di ayat. Siyai. Ibana paian paropuan nahol di jabu. Gabeina nalasroha mida akka anakna. Di bagasan situasi na makirim di hagabeon di hajol maupe. Allah juga mampu bertindak. Memberkati. Mampu memberikan apa yang tidak mungkin di portibion, di pikiran ni jolma, Allah sanggup untuk melakukan. Tabering mana masa tu si Hanna, ripeni si Elkana, nungaleling na sida marumah tangga, alay dang adong dope danak. Songoni si Elizabeth, inata ni si Zakaria. Nungaleleng na sida marumah tangga, jala mungkin sudah lanjut usia, yang tidak mungkin terjadi di tengah-tengah dunia, di bagasan pikiran ni jolma, itu dapat terjadi. Songoni doho si Sarah, istri Abraham, ngalanju usia besa sitongna. Tetapi Tuhan mampu memberikan apa yang menjadi kerinduannya. Ahanaga besihol ni rohana. Tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Dan adong nasotar patupa debata. Alani tetaplah setia mangihutton Tuhani. Tetaplah hidup di dalam pengharapan kepada Tuhan. Jala gomos matiop Tuhani di bagasan ngulut taon. Unang manibil. Unang bereng tu siamun. Unang bereng tu habirang. Alay fokus mahita tu jolo. Tu tujuatta. Fokus mahita marnida tu jolo. Ada hadiah. Ada berkat disediakan oleh Tuhan kepada orang-orang yang setia. Kepada orang-orang yang selalu menaruh pengharapannya kepada Tuhan. Jalaot tamai di bagasan lasni roha. Amin. Martanyang mahita. Mauliate madihuali Tuhan. Marhite hatam di bagasan tikion. Dilihoko dihami Tuhan. Mangukap rohanami. Asa lam hutadahami ho. Jala lam gadda ng pamujion nami tuho. Disudia kadenggan ni basam. Asi ni roham. Dohot akka halongangat di pabahenam mu di ngulu namyon.
Tahu kami Tuhan madok mauliate. Jala hupuji kami ho sian nasa roha dohot pikiran nami. Sian nasa gogo nami. Sian nasa gulmit ningolu namion. Manangaha penamasa. Arsak las ni roha. Manoktong matuhan pamujion nami tuho. Marhite pangajario doho panugunuguon ni todim. Atong say pasu-pasu ma. Ganup rumah tangga ni halak Kristen. Say pasu-pasu maganup akan nahuula kami. Say pasu-pasu makapardalanan ningulu nami tujuluan ni ari. Asa say toktong matuhan, mardalak kami di lomo ni roham. Pasu-pasu manang huriamon. Songoni Tuhan dohot akka nanaeng si hobasan nami. Di bagasan sa minggu naroon. Say homa Tuhan na madas-das akaruas ni huriam. Lahomad dohoti akaparsaoran. Rap dohot to marhiti akaparpunguan. Jalahoma Tuhan na manogu-nogu rohan niya ka na madele. Jala na pahisarhon pamatang niya ka na marsahit. Jala na mangalehon manoktong las ni roha. Diya ka na ukap rohana. Lahomangurupi. Dia ka pembangunan di tonga-tonga ni huriamon. Say pasu-pasu ale Tuhan. Songonima Tuhan disakap ni yanak komu nang borum. Siya tonga-tonga ni ruas ni huriamon. Naeng pajongjong rumah tangga na baru. Say homa Tuhan na parade roha. Pikiran na, ngoluna. Asa boy na sida. Gabi rumah tangga. Ripe na marlas ni roha, tujuluanon, di tonga-tonga niyak kaparsauran na mijolma, lumobi di adopamu. Gabi rumah tangga si habiariho. Songoni Tuhan nang di naong pinalumehom wak kayanakon. Di tonga-tonga ni ganup akka keluarga. Say ajari manatoras. Lahu mangajari ak kayanakon na tulomo ni roham. Jala madas-das nasida. Tuak ka ulaon na denggan nang akaparsauran na dohoto. Asima roham dihami ale Tuhan. Sahat diho mangulu nami. Pinuji maho di bagasan Kristus Yesus. Martangiak kami tuho. Amen. Tapasahat ma peleata na umuli tu debata. Marhite na maredde siyan nomor 565 ayat sada dohot udutna. Songo dunga na mangerbang di nabi
tangya koma pelia taun tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parhaseang hami pelianon, pati buluhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona puna harajaho doho tagogaho rodi hasanapo Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Disodakon Tuhan debatama bohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasaurhon madamena tutodit tabe. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhut na shalom.
dena salah kaki saya sini rohana pature bogaski di tiap datang aku saya